Türi rahvas on alati tahtnud metsas käia, küll marjul, küll seenil. Ja enne kui Türi valladega ühines, enne seda Türi inimesed käisid isegi linnaparkides seenil. Aga peale ühinemist kolme vallaga on nüüd Türi vallas metsi tohutult. Ja need metsad on sügiseti seeni täis. Ja et ma mitte vale juttu ja mul on tõesti, ma alles mõni aeg tagasi metsa astusin ja selle lühikese aega on mul siin juba igat näha, siin on riisikaid ja siit samast ma kordasin juba ka ilusad sampinjonid. Et ükskõik kus poolt Türile läheneda, kas tulla Paide poolt, Pärnu poolt, Viljandi poolt, Rapla poolt, igalt poolt Türile tulles te sõidate läbi metsade. Ja näiteks väga head seenemetsad on, kui Raplast tulla, on Kolukandis. Türi inimesed armastavad hästi Kolukandi metsades seenil käia. Või kui minna näiteks Viljandi poole, on väga ilusad metsad ja väga head seenemetsad on tagametsas Rassikülakandis. Kuna metsatüüp on väga erinevaid Türi ümbruses, on ka ilusaid kuivi männikuid liivaseid, siis seal liivase pinnase peal kasvab hästi palju kukkeseeni. On ka selliseid delikatesseeni nagu kitsemamplid, mida saab ju kohe pannile panna ilma kumpatamata. See sügis on metsadesse toonud hästi palju võiseeni, tõmuriisikaid, kuuseriisikaid. Sellest seenel käigust ongi just võiseeni näha, aga need, mis mul siin seenekorris peal on, need on ilusad, puhtad, suured sampinjonid. Seenel käik on omaette rituaal. Esiteks sa puhkas seal metsas end välja, aga rituaal selle mõttes, et sa pead ikkagi arvestama ka mitmete asjadega. Üks on kindlasti see, et seenile minnes võtta alati nuga kaasa. Sest kui me räägime seentest, siis need, mida inimesed korjavad, see, mida ma see korjasid, see korjad, need on kübarseened. Kübarseened, aga seen hakkab ikkagi pihta sellest, et igal seenel on maa sees on hästi suur seeneniidistik. Ja kui nüüd ilma noata püüda see seen seal kätte saada, siis me vigastame seeneniidistiku. Ja siis seda seene maa peal, et osa seda jalga ja kübarat ei pruugi teinekord kasvada. Nii et igal juhul nugatasku. Ja loomulikult tuleks ikkagi kaasa võtta kas siis seenekorv või ämber. Kui te võtate kilekotti, siis kilekottist ja pressite oma ilusad seenekübarad lihtsalt kokku ja puruks. Seeni korjame, au, au. Seenel käia on lahe. Toidab, rahustab, saab linnakerast eemale. Sõitki kõik seenele. Seenel käik on loomulikult väga hea pinge maandamise koht. Kui sa oled ikka terve pika töönädala jälle rabanud, siis seenemetsas sa puhkud end igas mõttes välja. Aga suugi ei tasu ka seda unustada, et lõpuks saame seentest ka kõhutäis. Ja sõltub nüüd perenaisest või kokast, kes oskab seentest mida teha. Kas siis seenepirukaid või marineerida või salatiks või lihtsalt soolata. Nii et Türile tasub tulla igal ajal, aga kui sügis käes, võtke seenekorv kaasa, pere ühes ja tulge Türi metsadesse seenele. Metsa